Ой, Нәскидің сезонын келді, бәрін шығарып біріктіріп қояйын деп жаған жақтан іздедім. Ойыншықтың арасын қара. Шкафтың астын қара, шкафтың. Түкпір-түкпірдің бәрін қарап жинап тапқан шалып келдім. Мә, әжептері көп екеміз ғой, армия екеміз ғой. Районға жиналсындар. Ойбой, жарты сағат дегенде зорға біттік ау. Біреуін тапсаң екіншісі жоқ, екіншісін тапсаң біріншісі жоқ. Қыздардікін бір бөлек, ұлдардікін бір бөлек, әкесінікін бір бөлек, мамасынікін бір бөлек жинап қойдым бәрін. Нұлы болып тұра берейікші біз. Сол қойымналардың арасына кіргім келіп тұрған жоқ, сасып кеткен ба? Біз айтып отырмыз сасып кеткен деп. Қоя бер, келсін, қораға кірді ғой бұлар. Жынды ма, сен бетіңе қарап отырсың, алмаған шығармыз деп этикеткаларын жұлып-жұлып алдым да кірмін қораның арасына бақтырып жүрмін. Бізді сразу мусорға таста, балаң бар ғой, абайлаш. Оны алып жүгіріп бір мусорға тастап келдім. Пара табылған бақытты носкилардың барлығын шкафтарға салып қойдым. Жалғыз басты болып қалдық десе біз. Егер бізді сіңарымыз көріп отырса, келсе екен, сендер келмесеңдер біз мусорға кетейін деп тұрмыз. Атакаға балаларға шықтым, шпион носки табу үшін сетсем. Екеуміздің де парымыз шыңғырып атыра жақты шақырып. Парын тауып ауыстырып қойдым.